Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor raza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor prodhanci ma bonain ól, murubbi hozorot ól, ulamaye keram ól, nojuwan bái bondú ókkol, talibe elom ól, hás gorí Arkanor zobinor bútore asé morde mujahidin ól, yáte ki ma, yáte ki añár boin, yáte ki añár bái. Farailla zeduggún niki asé, decóitta zeduggún asé, zeduggún niki Rohingyar ma bonain ókkol, mujahidin ókkol asó, onotara Allar rastar mazé, ze Allaré niki, ze nobiré niki onotara mano, e nobilla, e Allalla onotara janoré kurban goródde, yiánoré mor torfóttu lakó kuçuló cúkuriya. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Onotara ya, aiyó, yar agottún onotara hás gorí, hás gorí, ebbe hás hísabe tuáñra furikkare husúri dila, mogor lekin furikke onotarare zaibar cómot hoói digil, kiyólla hoilé añára za niki zulum goijjílam, añára enan añára zulum goijjí de no, kissú kissú maincé tuáñrare uskai diyé, tuáñra tarár hotá dóijjo, añára kissú zodi maigitó zaile tuáñrar hañsé na, tuáñra doroza bon gorí ero, noóile honó ekkán bahana do. Héngoitte héngoitte añára ek din, dui din, ek mac, dui mac bordac goitté goitté tarfor mazé añárattún ekcén luwa foijjé. Kiyólla hoilé añára zodi kafer mukabolla zodi añára zodi hefazot gorír héng hoilé, toi añára ham horos gorí nofarir, añára ket hola lagai nofarir. Héndilla hoilé tuáñra lagai faror, añárattún ducmon loi lorai gora forer, tuáñrattú kissú mac táile tuáñra añára dibolla nosó, babujutiyo tuáñra añár ma, añár baf, añár farailla, añár Rohingya ma bonain, añár Islam bái onor baadeyó. Toi Arkan inkar goittá de keén hoilé furikkare keén zi dibo. Toi furikke hoóde ziyan dóri dóri loi zagói hoóde. Furikke tu, furikke hoóde íba insan no, furikke hoóde íba Islam no, furikkattu biya gora no fore. Ehónor thaimor mazé arusu hoóde íbare. Toi arusu tuáñr ziyóre keéñor mazé loi zaiyóre biya goródde no ni? Toi tuñí arusuré di faror, hé zomanar furikkare kiyólla no do? Ó, honó ocubida nái, tuñí no do deri, honó ocubida nái. Toi Allah hoóde ki, ó bonda, tor bonda, tui tor koumolla uiththíli, mogor lekin tor koume toré fosón no gorér, mogor lekin tui ziyán niki hosúri goijjíli, yiánoré taráttu bordac no aiyér, tará toré maf gorí no der. Ehón zodi tará toré maf gorí no der héng hoilé, tui barbar zodi hosúri gorí tará héng hoilé, mor jalalor mazé, mor jalalor mazé aiyéle mor koramot tui duniyattún hálak ói zaibi goi, cóhid no óibi. Héng hoiyóre baade Allah Gofurur Rohim, Allaye Allar bondar niyotor hálotoré buzíyoré baade taráre cúp gorí félaiye. Mogor lekin tuáñra hoitó soódde keén hoilé hoóde furikke bicí hóraf accíl, etolla tará fana ói giyé goi de, hoóde zeén niki Boni Israilor koumor mazé uggúa hoóde jenerale hoóde zena goijjé de híyan Allah bóli Boni Israil hoóde 70,000 fous hoóde tobá ói giyé goi hoóde, cóhid ói giyé goi. Toi tuáñra hotá íba hoitó soódde né? Eé? No, Boni Israilor koumor wakiya alada, furikkar wakiya alada. Toi ya aiyó lainor uore. Toi ehón 2024 mazé etará furikke to hom az hom hala murare sibi dóri, Arkanor cót zobinore sibi dóri, Arkanor hóri gasore sibi dóri, Arkanor naijel gasore, suwari gasore sibi dóri ore, hetará héng gorí kúñça bañdí, Merullar de, Merullar de Andang Kulum basarar mazé cóor banai ore, Raiddi cóor banai ore accíl, Arkanor zobinor mazé furikke hoil diri, ennán kola dhaing dóri añárar. Yián baade zodi farai héng hoilé atten sairón haçi félaiyum. Híba bozzama sáb de Hasim sábe hoil diri. Híba tuáñrar baf ain, tuáñrar fuzzi ain, tuáñrar nati ain, hétara uththíl de, tará hoil de, kiyólla? Há? Arkanor zobinor hala murar mazé tuñí soi gorí farar héng hoilé, toi hala murattú honikka farar no farar héng hoilé, tuñí dat dóri aré hoi no faribá né? Toi hoiyé to. Iya aiyó, thík asé, honó ocubida nái. Ehón arusur thaimor mazé aiyó goi. Te arusu innin munafekor doyusor fuain ókkol, zetará niki furikkare hótom goijjé, furikkare hótom goijjé de honnin, kissú kissú ruwasagiri ókkol militerir matai aní, bát di, kura di, farattú dui dui loiyóre hái háiyóre di di, mane, toi baade kiyólla hín ainné duwa bol ainné de, bol ainné etará dab óibo, etará hoóde añár zi loi giyé goi. Oma, tuáñr zi loi giyé de, tará loi zaiyóre hom az hom biya goijjé bóli hoóre foranói raikké. Ehónor thaimor mazé tuáñr zi militeri loi zai zena gorí baade mari félar. Ya keéne? Accá, thík asé, ya kompiyar gorí, mani ezzon loi, ezzone hondilla faida goijjé, hondilla gunári goijjé na. Furikke de hom az hom hala murare song gorí héçe hókumot loi goilló. Toi tuáñra ki goijjó de arusu? Ó há, Endilla biçir muúntu thalim dal bóre, zibá niki Nurul Solim de, eçé dhaktor Inisha asé de etiya, Rezauddin de ete biçir muúntu fansa bade bana. Thung hinna hoó de ete Mokka ula há de biçir muúntu. Kiyólla to tui tagot de nai, hámaká tagot zura forotto. Toi etará iíne, etará iíne mani keén hoilé añára hoó de mani ARSU, hoó de ARSU hoó de híin hoó de decór bútore gorí no faribó, decór bútore goillé hoó de maa boin endoré zulum aibó. Furikká thaim mazé furikká hala muraré song goijjíl de thaim mazé mani maa boin endoré militari zulum goijjíl, goijjíl né? Ó de furikká mara giyé deri. Ze tará niki sólibolla uiththíl, tará mara giyé. Kiyólla? Tuáñra munafek gorónor duara. Farar mazé ain otore militari zi lagai dór, biçi lagai dór, boin lagai dór, ziín niki militari hundu hundu táker híiniri. Naki añára suke no dekí de, naki gura fuain, tará gura accíl hén thaijjó de fala no. Allah Gofur Rahim, akal solim zodi kamiyab ma diye hén goilé fuain ibá bacuni dóri buzé. Te hísabe añára buzí aiccí de. Ehón hálot mazé dekí de waki sóiyi. Ziín niki tuáñra zi lagai di, militari mazé biçi lagai diyóre tuáñra ziín niki moka loila, hín furikkáre faida tuillé de ar mani Arkanor zominor gura gura, mani keén hoilé kissú kissú mani gorib femili ókkol asé, híinoré faida tuillé de. Honódin dila tuáñrar fuain endoré keén somor bacát, ó de goribor fua, ó de naittar fua, eén thaijjó falla. Ete gorib asé mani, ete duniyar mazé gorib, etar dile mani, ete ettón gorib de hísabe, ete duniyar mazé gorib, ahératot gorib, eén thaijjó falla. Tuáñrar dile insanoré Allaye mani, kissú mal sompotti asé, mani híinoré foila cúru hísab kitab gorí, tuáñra guná goijjó de guná goijjó. Allar hañsé mani maf saiba mogor, lekin Allaye maf gorí de nai, duibo. Kissú basi táibo de híinoré tuáñraré kualsá mari jahannamot dibo tuáñraré. Ziín niki ARSUr mazé asó. Hotá no, ubda ar ARSUre saport goré de híino. Saiyó mane, ete bafe saport goille baforé jahannamot dibo de héen de no. Tuñí maa asó de maaré jahannamot dibo, tuáñttú zí asé de íbaré dibo. Kiyólla hoilé tuáñra bafe saport goré de híin tuáñra de híin to hoódde, hétolla. Toi eén goríyoré hoóde Bangladecór murár mazé hoóde giya ekkán hoóde giya loi zaga kinnúm, biza fore hoiyé yó, abar añára eéñte yiánor mazé mal saman kinní honó ocubida nái. Añára Arkanor zobinor bútore góli goi. Ei Nurul Solim mazé dhaktor Inisha tará duní zone bon gorí, biza fororé cóhid gorí félai. Hoóde añára hoóde héçe bútore nogóillum, hoóde añára hoóde eçé táki. Kiyólla? Uçé Bangladecór mazé duwá duwá biya goijjé. Hotá no buzó né? Biçí aní híne zaito no der, bukor mazé sibi dóri raikké. Hétolla tará zaiyó no farer. Toi zai no faille, toi tará zeçé niki biçí asé, héçe fous bana no farer né, taráre song goríbolla. Hétolla tará Bangladecór zominor mazé banaiyé de. Yaiyo aippa surat de, kukulinge yaiyo hoçé banaité sádde fous. Yaiyo de mani Bangladecót banaité sádde. Añárattú óde fil asé, háñlar fua háñla. Ek zomanar mazé tuáñrare terrorist buli hoiyóre Bangladece declare goijjé. Bormaye duniyaye tuáñrare terrorist buli hoiyóre ekkuare tuáñrare nissú nabud gorí félaiye. Átiyar ókkol hári loi félaiye. Ehón októr mazé tuáñra terrorist óibo de no. Tuáñrare ekkuare aní aníyóre mani ekkuare kuñçi félaibo de. Kiyólla hoi faron né? Ziyán niki zaga ehón Cinaye añára duniyar mazé fight gorí de kiyólla hoilé, Bormar koumoré ziyán niki citizen right diyós, héndilla añára Rohingya koumottún citizen right faa foribó. Zettú niki añára right faiyum, hétte añára híyanor mazé Arkanor zominor mazé ham gorí faijjum. Zettú niki añára ham goríyóre behétor gorí deháiyum, hár ekkán, hár uggúa koum hoibó de hí koum íba behétor hoibó. Allah Gofurur Rohim ze zagar mazé niki hók fonor baade, hók motafe soler, hók motafe táker, hók motafe bisar gorer hoilé, kaferor uddú dilor mazé Allaye rahmot golai diyóre baade, hóf insaf mazé tákibolla buli ki goríbo, kucíc goríbo. Hétolla onotará hoitó saidde keén hoilé, ehón tuáñra abaró mani hóde Bangladecór filor mazé 2024 mazé Bangladecór mazé hóde fil asé, tuáñrar fuain di faribá, fusár loi faribá. Ehón ottór mazé hoçé hoódde, Me macór aijja 16 tarík, 2024. Toi ehónor mazé ehón tor bafor dina party banai de niki? Dhaktor Inisha Nurul Solim ma tuñí kinná, tuáñra bafor dina giya banaiyó de. Mani kemottu raitta ai aiyóre manúic loi zodde íba ki loi zodde naki tuáñra Bormar giya óiye de, militari óiye de. Omá koume tuáñra sai roiyé de. Mone mone héen thaijjó falla, gura gura fuain asé, íni dhoóñr dhoóñr noóibo héen thaijjó falla. Ekkuare tuáñrar holizare, ki hoitám duniyar mazé ya. Allah nogorók ba tuáñrar holizare atikká kúliyóre há felailé kella. Tuáñrar holizare atikká kúliyóre há felaibó. Koume há felaibó de, direct há felaibó de. Eén nobuzó, háibar somot de jahiliyot ói giyé de falla, eén nobuzó. Ó no, Tuáñra Sambaré Islam munafek zettón goródde hísafe, tuáñra sína sá maribó de war. Kiyólla en hoilé tuáñrare zodi filót no maijjé en hoilé, husúri aái zaibói. Allar dorbaror mazé husúri aái zaibói. No, sína loi war goríbo de. Muúmikka, fissá no. Ya, onotará rastar mazé aiyó. Hon rastat héen hoilé, onotará ekkána gorí báfiyoré só, báfiyoré sónor baade onotará fuzzá indóre kissú toibiyot hásil gorábo. Eén no tháijje de keén hoilé, ek zomanar mazé uggúa ducmon accíl, ducmon íbaye kissú hoói za. Moré tuáñra ducmon buli thárodde ói, mogor lékin mui guzori zonor baade ar hodúkkun aibó de híine, endila gorí yóre tuáñrare tokolif dibo de, mor tokoliforé tuáñra asan buli tháriba, tarár tokolif becá beci ói zaibói. Yai waki o same, same mamala. Keén hoilé, tuáñra hoilá de keén hoilé, furikká hoóde becá beci hoóde zulum goijjé, añárar mala fuain hári loi giyé goi, añárar mala fuaindóre biya gorí félaiye, cúndoijja maiyafuaindóre biya gorí félaiye. Toi cúndoijja de na cúndoijja hoóde íba ki? Allar dormiyanor mazé tuáñr ziyóre cúndor biya óiye, na cúndor biya óiye, honó osubida nái. Toi insán hísafe, Islam hísafe biya gorá forer biyar thaime. Toi dhahaiti gorí biya goijjé, honó osubida nái. Zar zar wakiya loiyóre tete juab dibo. Aiccá, ehón aiyó. Toi husúri goijjé de híyan añára maf gorí de félaiye. Ziín niki furikká goijjé innin. Toi ehón tará to homos kom hala murare sibi dóri, fight gorí, larái gorí, military re héçe bútore maijjé. Hoçé maijjé de military re? Arkanor zobinot maijjé de. Toi tuáñra RSO ye hoçé maijjó? Tuáñra RSO ye hoçé maijjó en hoóidde. Ó, hóde giya, hóde folna, hóde Hawar Bilor, hóde Mahámoidda, hóde military fúañti asé, hóde military híinoré mari faribó niki, hóde guná óibo. Toi tui zodi kaferor uore hámela gora fore, eçe uggwá zodi musolman bái asé en hoilé, musolman bái íbattú demak nái, etattú akole solim nái, tattú zibá niki átiyar asé, héttu utattú hári loiyóre te cóhid ói no fare niki? Cóhid ói no fare? Añí militarir mazé goillí buli militarir hókum beggún mana foribó niki? Héte kafer héte de honódin de maáni honókka bálai ham de nogoittó sar, hámic kom zulúm gorér. Héndilla óile tor AK-47 or mazé 2400 dana asé né? 2400 danaré otu mazé rakíyore tui otu fire gorí. Hé no fare niki? Fare to. Yar usu ine ki hoór, hóde, añára hóde keéngorí maijjúm, hóde añára hóde wada goijjí de. Alar fuain hañlain ól. Tuáñra keén goillé maáni maiyafuaindór lói zena goríbolla nam di diyóre uá. Añára ar usur mazé así, tuáñra zodi añára forikká dilla gorí dhahañti gorí nolzaiyúm, bana gosái dogái zena goríbolla. Keénde? Aní aní, raitta raitta gosái dogái, bana sirí zena goríyum de héen gorí tuáñra héen goródde riya kemor mazé. De ehón ar usu hoóde ki, maáni hoóde añára hoóde Arkanor zominor mazé hoóde uñótto goillúm de, zeéñtte niki théng gari aibó, dhoóñr dhoóñr hoóde roket aibó, pilin aibó, jet pilin aibó, añára Godabi re hoiyí, Godabi beggún dibó. Tuáñrattú jet pilin búa goráibolla airport asé niki? Théng gari solaibolla zaga asé? Tuáñrattún fighter, uggúa óilde ki fighter, fighter mani tuáñra siríf bana mokai mokai fight goríba de. Zibá niki fous, uggúa mujahidin. Mujahidin hoóde íba din óile insán boni táibo, rait óile íba maáni keén óile fous boni táibo. Íba óilde ki mujahidin. Din óile íbare tuáñra siní no faribá, sássa insán. Mogor rait óile kiyólla, íba ze ham goríbo, ebadot goríbo, toi Allar lói maáni Allar dorbaror mazé maáni hámic kom duar mazé táibo. Ziyán niki amolor mazé aiyé, hádise de Kuranor mazé yián be goríbo de. Íba hoóde ki mujahidin. Tuáñra na fighter boinníla. Kissú kissú fuain tuáñrar búla bukkír mazé foriyóre baade, zan dile, Allalla zan dile, e añárar maa boinaindor izzotoré basailé, toi Allar hañsé maáni añára ekkán suafor ajor faiyum falla. E maáni keén hoilé duniyar ottún beggún de duniyattún zaibógoi, kiyamotor hácoror moidanor mazé beggún óite 11 baze októr mazé na maaye fua sinno dibo, na fuaye maa sinno dibo, mogor lékin sinno dibo, sinno no faibo. Kiyóre kiyóre kobul no goríbo, zar zar amol ore tattún za foribó de. Héen hoónor baade kissú kissú fuainde, ar kissú kissú baf ókkole, ar kissú kissú maa ókkole, héndilla mehénnotor sáñte fuaindóre dil. Mogor tuáñra ze fuain niki mujahidin buli nam dil, fuain híinore loizai loizai ore zolor mazé ki gorí félaiyo? Átiyar mari mari ore mari félaiyo. Hétarattún mori zattún, hétarattún duniyattún cóhid zattún ói giyé goi. Ya tuáñrar fuaindóre agottú bidecór mazé dura de félaiyo. Eçé aijjó asé, Dhattu Nicár zamai, Dhattu Nicár bái fútain, Nur Sólimmar bái fútain, hotá no buzó? Eén no dhaijjó de keén hoilé, tuáñra 1000 bosór hoiyal loi tákiba de no. Tuáñra duniyattún fúrai zaibo goi. Mogor lékin, ziín niki tuáñra goriboré hántaiyó, gorib iín yad asé. Toi aiyó, etará ehón mani Bangladecór zobinor mazé yara ottúno gáñthi banaiye Bangladecór zobinot. Bangladecé ódde hoiyé de ki, ARSU number one terrorist in the world. Duniyar mazé foila cúru terrorist hoódde, ARSU hoódde ibá héng hoiyóre baade Bangladecé tuáñráre nisnabud gorí félaiye de. Ehón tuáñra amottú hoódde ki hoódde, añárar hoódde zaga diyé zaga asé. Ín tuáñra BDR ottú kinno de, tuáñra Bangladecór gormente diyé de no. Tuáñráre fuñdottún petrol dáliyóre sáf fura de félaibo. Toi tuáñráre fura de félaibo de héçe kiyólla amot añárar bái boin hudúkkun loi zaiyóre, añárar Rohingya mozolum koum hudúkkun loi zaiyóre tuáñráre tabá goríbolla kiyólla soór? Kiyólla tabá goríbolla soór de? Kemottún fuaindóre dóri loi zaiyóre, mani tuáñra dhaijjó de ki duniya adá. Kende? Duniya adá, ar musolman rastro asé ín adá, hás gorí aró mujahidin ókkol asé ín adá. Eén dhaijjó holla, etará gorib, Allaye etará tagot no de, eén dhaijjó holla. Goribe sirif diyan faisala gorí de. Allaré razi goríbolla, Allar samne de cáhadot óibolla. Goribe hoón faisala gorí de, sirif diyan, ekkán Allaré razi goríbolla saibo. Ahéri woktór mazé Allar hañsé de, Allalla buli cáhadot ói zaibo goi. Mogor tuáñgor kiyólla, edattún foila cúru fikir óiye de keén hoilé, mor zodi jan base engori mor dui lombor mazé hoóde mor mal basibo. Ete janor fikir goríbo, mal basaibolla. Te héndilla óile tuáñra goribor hálotore sinor cúndor gorí. Mogor lékin mozak buli no buijjó. Kemor mazé zedukkún niki asó, ziín niki ARSU kólor de maa de bóin, baf, tuñí yó buró ói giyó goi, tuáñr bou yó buró ói giyó goi, baf zodi yó tuñí buró ói zor goi de. Hotá no buzó, iín tuáñr fuain. Iín ARSUr mazé mani, aññí hoóde giya, ARSUr fólna dosóna iín gorí ziín niki soler, iín tuáñr fuain. E tuáñr fua iínor duara, tuáñre, tuáñr bouwóre, jahannamor mazé kual berai berai diyóibo diya. Dhakka mari mari gorí. Kiyólla hoilé tuñí zonom di baade, tuáñr fuaye areggúa fuaré dóri loi zaiyóre, partir mazé aiyó, nuailé hoóde dóri loi zaiyum, mui thiañ gunáre diyum. Tuñí hé dur begairot goríyóre fua íbaré zonom diyó de. Héndilla begairota. Insán hoóde íba foridar gó, foridar gó héng hoilé, januar téré kombottu ói zagói diya. Mogor lékin Allah Gofurur Rahim añáráre acóror mohluk banaiyé. Firista téré óre banaiyé. Mogor lékin soli no zanilé januar téré baktor. Aijjó gairot no aiyér de. Aiyó na beggún mili óre zona Arkanor zobinor mazé. Zeén niki halamuráre zodi añára sairá uttún sibi dóijji héng hoilé, halamuráttú zodi kafir zodi farai no farer héng hoilé, toi baade kiyólla héng hoilé, nobiró forman, faáror mazé zaiyóre tuáñra bocíti goró, ziín niki mujahidin ókkol asó, kiyólla héng hoilé tuáñra hámala goittí asó no fan, kafir loiyóre, zudde jahátor mazé. Zona murár bútore góló na, tuáñráre hone sát de, ba héndilla zodi boli bazaror manúic boli bazarot goillé, cáf bazaror manúic cáf bazarot goillé, honíkkáre honíkká zodi dahái no dóre héng hoilé, siner né kafere, tuñí honnúa de hennán. Arkanor zobinor ail fatar tole zodi luwai táikke héng hoilé, honíkkáre honíkká dahái no dóre héng hoilé, sinibó né? Hondilla tuáñra begairot ókkol. Mog bagiye marer, militariye marer, guzoror. Ya hoóde hoóde, añára hoóde, eçé hoóde fil banaiyí, Bangladecór mazé hoóde fil asé, átiyar asé. Hoóde tuáñrar fuain hoóde diya foribó, training mazé hoóde diya foribó, no dile hoóde bola dóri loi zaiyum boi. Ibá ki hotá hoité soódde, naki endilla hoité soódde, duniyar mazé mani, ulda sura hoóde kutuwal ba, sóiyi tuáñra. Mani tuáñra zettón mani kissú gorí zettón no farór, ehón tuáñrar biçiyainde tuáñrar raitta no óiye gúnzar. Tuáñrattú becá beci musibot hán no giyé de. Tuáñra kissú zodi maincóre utal tal gorí di faillé, tó bade biçiyainde tuáñra loi gúnza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.